ke kaʻa No ke ala e hele ai he kāhulihuli Ma nā piʻina nā ihona pio pōhaku Alo ana nā pānini mena e kaua Inā ʻoe e kau ana i ke kaʻa He lokea e hele ai he kāhulihuli Ma nā piʻina nā ihona pio pōhaku Alo ana nā pānini mena e kaua. Hoʻopuiwa i nā pipi a holo i kahi ʻē. Pēlā mākou i ikaika o ai ka puna. Ma laila pāʻula me kona hiehie. ʻIke aku i ke ana o Pūhiʻula. Hoʻopuiwa i nā pipi a holo i kahi ʻē. Pēlā mākou i ikaika o ai ka puna. Ma laila pāʻula me kona hiehie. ʻIke aku i ke ana o Pūhiʻula. Hoʻohua aku i nā ʻalehu me ke kaʻa jeep. Hauʻoli ka helena me nā makamaka. Alo aku i ka lae a me Kaulana. A hiki a palehemo ai ka mahaʻo. Hoʻi aku i nā ʻalehu me ke kaʻa jeep. Hauʻoli ka helena me nā makamaka. Alo aku i ka lae a me Kaulana. A hiki a palehemo ai ka mahaʻo. A hiki mai i ka hale o ka makamaka, Luana i ka laʻi ʻolu ai ʻo Hinu, Haʻina ka puana me ke aloha, No ka ʻāina kaua o Hāʻao. A hiki mai i ka hale o ka makamaka, Luana i ka laʻi ʻolu ai ʻo Hinu, Haʻina ka puana me ke aloha, No ka ʻāina kaua o Hāʻao, No ka ʻāina kaua o Hāʻao. Wīhā! E ka ʻohana o ʻŌiwi TV, he pukana leʻaleʻa maoli ana nō kēia ʻo Mele Makalihiwai. Iā mākou ko ʻŌiwi TV ma ka lihiwai nei o Kaʻelepulu me nā hoa kipa o kēia lā, ʻo nā kāne nō hoʻi o Waimānalo Sunset Band. Aloha nui kākou! Hey, aloha mai. Ma mua o ka hoʻomau iki aku e noi ana wau iā ʻoukou e hoʻolauna mai ke ʻoluʻolu ma ka pākahi a hoʻomaka kākou me ʻoe, Kiliʻi. Aloha, ʻo wau ʻo Kiliʻi Makua, no Waimānalo mai au. Aloha. Aloha, ʻo Lanakila Makua koʻu inoa, a no Waimānalo mai. Aloha, ʻo Keaokamalani koʻu inoa, no Papakolea mai. Aloha. Aloha, ʻo Paul Kim mai Kailua mai. Aloha nui kākou. Mahalo iā ʻoukou ka hele ʻana mai i kēia lā, ke kipa ʻana mai i mea e nanea ai nō hoʻi ma ko ko ʻŌiwi TV i nā leo nahenahe a me ko ʻoukou hoʻokani mio wale ʻana nō. E noi ana wau iā ʻoe, Lanakila, ʻano moʻolelo pōkole mai no kēia hui hīmeni, inahea i hoʻomaka ai a pehea ia mau ʻano? Okay. I ka makahiki 2001, noi koʻu makuakāne iā māua ʻo Kiliʻi e hoʻokani pila no ka pāʻani pāʻina o ko māua kupuna, ko lā ko lāua piha makahiki 60. So, noi ʻo ia e hoʻokani me kou kou kaikaina a me kekahi hoa. So, noi wau iā Keao. A laila, ma laila e hoʻokumu ʻia kēia hui. And then, ke like ʻelua, ʻekolu makahiki i hala, um, ua hui pū, ʻehā paha, ʻehā makahiki i hala, hui pū mākou me Paul Kim a hoʻokani ʻo ia i ka ke kīkā kila. Nani, nani maoli nō. Mahalo nui i kēlā noi ʻia ʻana o ʻolua e hoʻokani ma kēlā pāʻina ʻohana. Inā ua nīnau ʻia ʻoukou, ʻo he aha ke ʻano o kā ʻoukou mele, ke kaila, a me kēlā, pehea ʻoukou e pane ai i kēlā? ʻO Hoʻolohe mākou i ka hui ʻo ka hui ʻo Sons of Hawaiʻi and ʻo ia ko mākou puni. So, ʻo ia, ʻo ia ke ʻano. Mahalo nui, mahalo nui i kēlā ʻano hoʻomau ʻana paha, ka hoʻōla mau ʻana i kēlā, kēlā kaila he, he nani ke lohe aku a me ka plaka kekahi, he ʻano haliʻa aloha ma nā ʻano like ʻole, no laila mahalo nui. Noi ana wau iā ʻoukou e hoʻolauna i kekahi mele a mele mai ke ʻoluʻolu. Ua haku ʻo Liliʻuokalani i kēia mele no Kalākaua e pili ana nā meaʻai like ʻole āna e ʻai ai i mea e hoʻonui ai, hoʻoikaika ai kona mana. Kapa ʻia he ʻai na ka lani. Ke ʻai nei ʻo Kalani a mau o ko lākou nei aʻe mai noho a pane aʻe ua kapu e ka ʻaha i ke aliʻi. Ai e e ai lā, ai e e ai lā. Ke ʻai nei ʻo Kalani i ka ʻoene o ke kalo mana, lawea mai ka ipo lauaʻe o ka uka ʻiuʻiu o Lanihuli. Ai e e ai lā, ai e e ai lā. Ke ʻai nei ʻo Kalani i ka poi ʻai lehua, hoʻowali ʻia e ka ipo hīnano, mai kai i hepa heʻe ke moni atu. Ai e e ai lā, ai e e ai lā. Tuahine o Manoa. Ai e e ai la, ai e e ai la. E ʻai nei ʻo Kalani i ka iʻa he aʻuku. Kiʻi ʻia mai ka ipo ʻaukai, ʻauʻau ʻehu kai o ka moana. Ai e e ai la, ai e e ai la. Ke nānā nei nō ʻoukou iā Mele ma ka Lihiwai iā mākou ko ʻŌiwi TV ma ka Lihiwai nei ma ka ʻElepulu me nā kāne o Waimanalo Sunset Band. He hoʻi mai koe. Ua hiehie maoli nō ka ʻikena ke nānā aku, he ʻōlelo ola ko Hawaiʻi. Eia ke hoʻolaha aku nei ka hoʻi hou ʻana mai o ʻAhaʻi ʻŌlelo Ola, ka polokalamu kīwī e kūkākūkā ʻia ai nā kumuhana koʻikoʻi o ke kaiāulu ma kā kākou ʻōlelo e aloha nui ʻia. E nānā mai nō ma ʻŌiwi Kiko TV a ma ke kanela kikohoʻe helu 326. Aloha. Na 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 na. Oh, Yahweh. Na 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 na. Oh, Yahweh. For more of this amazingness with Poe and the Forefathers, e nānā mai nō iā Mele Makalihiwai, only on ʻŌiwi TV. He ʻaʻaliʻi kū makani nō, ʻaʻohe mea nāna e kulaʻi. ʻOiai, na ke kumu i waele mua i ke ala, ma hope lākou e ʻauamo ai. Ua lawa nā poʻohiwi, ua aʻo a ʻailolo, a kau aʻela i ka hano hāweo. E nānā mai nō iā ʻAʻaliʻi Kū Makani Continuing the Legacy ma ʻŌiwi TV, ke kanela kikohoʻe helu 326 a me ʻŌiwi Kiko TV. Kai, lua, kalu, hā! Noho nani i luna, ke ao ʻōpua, Ka puihi, ka pui kilohana. Aia mu ihola ka lehua i nā manu. E huli au iā ʻoe manu kapalulu, Hana wale mai nō hoʻi au. He aha hoʻi ʻoe i kou manaʻo, a e nō hoʻi. ʻŌlelo ana ʻoe i kou hāʻike, eia iho nō me ʻoe. Nā ʻaumakua peʻe i ka poli i ʻauluʻau ʻia. manu kapalulu Hana wale mai nō hoʻi au E aha hoʻi ʻoe i koʻu manaʻo ʻAe nō hoʻi. Noho iho nō ʻoe e ʻai pono iho i kou pōmaikaʻi nui. I kēia ahi he ula ko lākou, ʻo ia nō hoʻi. Kulikuli au iā ʻoe manu kapalulu Hana wale mai nō hoʻi au E aha hoʻi ʻoe i koʻu manaʻo ʻAe nō hoʻi ʻAe nō hoʻi ʻAe nō hoʻi. Nani wale nō hoʻi ke haulani, Lahalaha i ke alo o Puʻu. ʻAʻohe mea nani ʻole o laila, E wae aʻe a ka manaʻo. E piʻi, e piʻi ana au i uka, i uka o Kehaulani. I laila, i laila ka ʻano i ke koʻikoʻi a ke aloha. Na nā pau ko makemake, na ka pua kau i ka wēkiu, Ka lau a wehiwehi o ʻĪnia, Wabine lauonaona o ka uka. E piʻi, e piʻi ana au i uka, i uka o Kehaulani. I laila, i laila ka ʻano i ke koʻikoʻi a ke aloha. E honi aku nei ʻoe i ka moani ma nā ulokuloko i ka ʻiʻini i lihi ai ke ala nohea ua maʻu ke hau kakahiaka. E piʻi, e piʻi ana au i uka, i uka o Kehaulani. I laila, i laila ka ʻano i ke koʻikoʻi a ke aloha. Ma mua ke kahua, ma hope ke kūkulu. Pono he kahua paʻa ma mua o ke kū mai o ka hale. ʻO ko Hulilau kahua paʻa? ʻO ka Pūnana Leo nō ia. A no ka manawa lōʻihi kamaʻilio mākou a laila. ʻO ka Pūnana Leo, he kahua paʻa nō ia no ko Hawaiʻi mau alakaʻi o kēia mua aku. E kāinoa aku nō ma ʻAha Pūnana Leo Kiko org. Inspired by the natural beauty of our ʻāina, providing over 100 species of native and Polynesian introduced plants, specializing in culturally and ecologically designed landscapes, Hui Ku Mauliola, transforming land back to ʻāina since 1999. ʻO mākou ʻo Project Kuleana nā moʻo. ʻO Hilo. ʻO Hāna. ʻO Koʻolaupoko. A me Koʻolauloa. E nānā mai iā mākou ma Mele ma Kalihiwai. Ma ʻŌiwi TV. E hoʻoheʻe nō ke ʻike aku ke kai moana nui lā. Nui ke aloha e hiʻipoi nei me ke ʻala o ka lipo. Mahalo ka hoʻi hou ʻana mai no kēia pukana o Mele ma Kalihiwai me nā kāne o Waimanalo Sunset Band. Aloha hou mai kākou e nā kāne. Aloha mai. Okay. Ma mua o ka hoʻomau ʻana, pono wau e nīele aku iā ʻoe Kiliʻi no kēnā Pākini. Ua lohe wau, ua hele a ʻano kaulana ʻo ia, no laila, moʻolelo mai, inahea i hana ʻia ai, na wai i hana kēlā ʻano? Oh, ma mua loa, hoʻokani wau ka pila ʻuō uila, akā hoʻokani mākou ma kekahi pāʻina ma Waimānalo, e ʻike ʻia kekahi ʻanakala me kēia ʻano uila, pū ʻuō. Mai kēlā hopena pule, kūkulu nō wau kēia, a eia nō kēia lā, ma kahi o 20 makahiki aku nei. Nani, nani maoli nō. Mahalo ka lawe ʻana mai iā ia i kēia hui ʻana. A laila, ʻano, mamake ana wau e nīele aku iā ʻoe no kēia kaila hīmeni o ʻoukou. ʻIke wau he, ua ʻano walaʻau, he punahele kēia, nui ko ʻoukou makemake i kēia kaila ʻo Sons of Hawaiʻi nō hoʻi. Pehea ʻoukou e e ʻimi nei i ka hoʻomau ʻia o kēia ma hope o ko ʻoukou wā? A he mau kumu mākou ma ke Kula Kaiapuni o Ānuenue, a aʻo kekahi o kēia mau mele i nā haumāna o mākou, a pēlā e ola ai i ka hanauna aʻe. Mahalo nui. Ma, ua ʻike wau he mau kumu ʻoukou, kumu ma ke kula kaiapuni, no laila, ʻoiai he pukana ʻōlelo Hawaiʻi kēia, a no mākou ma ʻŌiwi TV, ʻimi mau ana i ka hāpai i ka ʻōlelo Hawaiʻi kekahi. He mahalo nui iā ʻoukou ʻekolu, kēlā ʻaoʻao o kā ʻoukou hana kekahi. No laila, he noi kēia e hoʻolauna mai i kekahi mele, a e mele mai nō. A ʻo kēia kekahi mele punahele ʻē aʻe o mākou na ka Sons of Hawaii, ʻo Waipiʻi kona inoa. Nani wale, nani wale, ka pua, ka pua, lantana. ʻO ʻApili, ʻo ʻApili, ʻo ka lā, ʻo ka lā, kakahiaka. Hihia, hihia, i ka pua, i ka pua, manini. I ka makani, ka makani, ʻoluʻolu, ʻoluʻolu, o ke Koʻolau. I ka makani, ʻoluʻolu o ke Koʻolau. wale Nani wale Ka ua Ka ua Noelani I ka uka I ka uka Uluwehi O Moanalua ʻOni ana ʻOni ana I nā pua I nā pua Mele mele Nā pua Nā pua Kiawe Kiawe Manu Nā pua Kiawe o Aliamanu. Nani wale Nani wale Nā manu Nā manu I ka lewa uli Nā manu Nā manu ʻUlaʻula ʻUlaʻula O ke kuawa Kulupe Kulupe I ka wai I ka wai Aniani Ka wai Ka wai Anuhea Anuhea Waipiʻi Ka wai Anuhea o Waipiʻi. Nani wale Nani wale Nā manu Nā manu I ka lewa uli Nā manu Nā manu ʻUlaʻula ʻUlaʻula O ke kuawa Kulupe Kulupe I ka wai I ka wai Aniani Ka wai Ka wai Anuhea Anuhea Waipiʻi Ka wai Anuhea o Waipiʻi. Nahenahe maoli nō, mahalo nō hoʻi iā ʻoukou. ʻIke wau ma ka moʻolelo ʻana ma mua o ka hoʻomaka i kēia paʻi wikiō, ua loaʻa kekahi manawa a kekahi wā i ʻano ʻike maka ʻike kino ai ʻoukou i ke ʻano e mahalo ana ka ʻohana o ʻAnakala Eddie i kēia hoʻomau ʻana o ʻoukou i kāna mau mele a ma nā lāliʻi kekahi ma ka makaʻala i nā mea kikoʻī. E haʻi hou mai ke ʻoluʻolu i kēlā moʻolelo. A ma kahi o ʻelua makahiki i hala aku nei, ua hala nō hoʻi ka meʻe o mākou, ʻAnakala Eddie, Kamae. And um, ʻoiai ua hoʻokani nō ʻo Paul me lākou, ka hui Sons of Hawaii, ua kono ʻia ʻo ia e hoʻokani ma Kahoʻolewa, aia nō ma kahakai o Kaimana ma Waikīkī. A kono mai ʻo ia iā mākou e hele pū me ia. A ʻo kekahi mele punahele paha, ka mea a Aunty Myrna? Ka mele a Aunty Myrna i mamake ai, ʻo ia hoʻi ʻo No ke Ano Ahiahi, ma ka pāleo, hoʻopuka aku ʻo, I think it was Mokeale ka mea nāna nō. A hoʻopuka ʻo Mokeale, e nā luina, huki mai ka heleʻuma, hoʻomākaukau a holo aku. A no laila, ua holo aku nō ʻo ʻAnakala Eddie i ke kai, a ʻo ia kona huakaʻi ʻelua paha ma hope o ke ola nei. Nani maoli nō. E mele mai ke ʻoluʻolu ʻoukou i kēlā mele. E nā luina, huki mai ka heleʻuma, hoʻomākaukau e holo aku! No ke ano ahiahi he aloha lā o ka hāliʻaliʻa ʻana mai. ʻO koʻu lā e o kēia lā, ke lū mai nei nā peʻa. Ke hiu nei ka heleʻuma lā, Ua kau e ka hae ma hope. Huli aʻe ʻoe ka hele kaua lā, Eia i ka moana lipolipo. Niʻahu ka ua a hoʻīla, E ʻike iā Maleka ʻAilana. Haʻina kou inoa ke aliʻi lā, No ka lani luna lilo he inoa. Holo wikiwiki nō ka manawa ke nui ka leʻaleʻa a nanea ka pepeiao i nā puʻukani a me nā mea hoʻokani nui o ke kalana e laʻa hoʻi me kēia mau kāne o Waimānalo Sunset Band. Mahalo hou iā ʻoukou e nā kāne no kēia kipa ʻana mai a mahalo nō hoʻi iā ʻoukou e nā hoa o ʻŌiwi TV no ka nānā ʻana mai i kēia pukana ʻo Mele ma ka Lihiwai a e nānā mai nō i nā pukana a pau ma ʻŌiwi Kiko TV a me ke kanala kikohoʻe helu 326. Aloha. E mele hou mai ke ʻoluʻolu. Papalina tito tito. Aina mai ka puana. Papalina kiko kiko.